Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа аԥыза-министр Александр Анқәаби атәанчаратә фонд ахантәаҩы Денис Гәлариеи алацәажәеит ауааԥсыра рашәарамзазтәи атәанчахәы рызшәара азҵаатәы. Атәанчаратә фонд аиҳабыра рхада изеиҭеиҳәеит абиуџьет ахаҭәаара иахьадхало инамаданы рашәарамзеи иара убас анаҩстәи амзақәеи рзы ауааԥсыра атәанчахәы рызшәара аҿҳәара шынаскьо. Убас атәанчаҩцәа рҿаԥхьа асоциалтә хыдҵақәа ирынагӡаразы афонд есымзатәи аҭыхрақәа 91 миллион мааҭ рҿынӡа инаӡозар, иахьазы афонд ахыԥхьаӡаларҭаҿы иҟоу 8 400 000 мааҭ ироуп. Убри аан афонд ахада иазгәеиҭеит аусурақәа шымҩаԥысуа афонд аԥарақәа рылхразы. Ҳтәылаҿы 39 категориа рыла 44 685-ҩык атәанчахәы роуеит, урҭ рахьтә 39 000-ҩык ауааԥсыра атәанчахәы роуеит қәрала. Заатәи адырраҭарақәа рыла рашәарамза инаркны атәанчахәы рызшәара аамҭа аҽаԥсахуеит, уи рзышәалоит амза 25 нахыс. Александр Анқәаб афонд анапы ианиҵеит абгаԥсатә лагалақәеи егьырҭ ашәахтә хкқәеи рус ахылаԥшра ӷәӷәа аҭара. Иахьа Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара ирыдыркылеит Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҟны аҵара зҵо акурсантцәа. Ишдыру еиԥш, аҵаратә процесс аанкылара инамадан, дара уажәы Аԥсны иҟоуп. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҟны аҵара рҵоит имаҷымкәа Аԥснытәи аҿар. Урҭ дыруаӡәкуп Санкт-Петербургтәи арра-медицинатә академиа акурсант Инал Арџьениа. Арра-медицинатә академиаҿы аҵара сҵоит, афбатәи акурс аҿы стәоуп. Атәылахьчара министрра аҿынтәи аҵара ҳҵоит, абра иҟоу акурсантцәа. Аԥыхьаҟа Аԥсныҟа ҳгьежьып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аҵара ҳшалгалак еиԥш, нас аҵара иацҵаны ҳаԥсадгьыл иахәаразы аус ҳурц ҳгәы иҭоуп. Аԥснынтәи шәрацәаҩума? 30-ҩык ҳаҟоуп. Академиа уаналгалак уҵара иацуҵарц угәы иҭоума? Академиа ҳаԥыхьаҟа салгоит, нас аинтернатура ҳшахыслак еиԥш, сахьҭоу аҵараиурҭаҿы аҵара иацысҵап ҳәа сгәы иҭоуп. Ари академиаҟны убасгьы аҵара лҵоит Лана Быҭәԥҳа. Сара сҭоуп арратә медицинатә академиа, ақалақь Питер, Санкт-Петербург. Сара ара Аԥснынтәи сҭалеит, аԥышәарақәа ара иаҳҭиуан. Насгьы сара стәоуп актәи акурс. Ҳара Аԥснынтәи 10-ҩык ҳҭалеит, хәҩык аӡӷабцәеи ԥшьҩык аҷкәынцәеи. Сынтәа аҩныҟа иааз акурсантцәа зегьы аԥсшьарҭа аҩны аиҭараҿы ҩымчыбжьа инхон, ачымазара аҿкы рцәа иалоу-иаламу ашьақәыргыларазы. Иҟоуп дара рахьтә Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы ишьҭарҵазгьы. Урҭ реиҳараҩык хәышәтәны аҩныҟа иоурыжьхьеит. Аха асасааирҭаҿы инхоз акурсантцәа џьоук рхымҩаԥгашьа, ар рымаҭәа зшәу ихымҩаԥгашьа иузадкыломызт. Убри атәы аартны акурсантцәеи дара рҭаацәеи иреиҳәеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Надар Аҩӡба. Товарищи курсанты, вы самую большую ошибку совершили. Вы создали общественное мнение в отношении Министерства обороны негативное. Совместно с родителями. Уважаемые родители, наши дети с вами, я не делю детей. Это наши дети, это дети нашего будущего. Они оставили за собой в гостинице бардак, разломанную мебель, полную антисанитарию, продукты питания, которые вы привозили в больших баулах, вечером или утром выносились КамАЗами. Всё выкидывалось. Есть у нас добросовестные дети, до которых были доведены все требования воинских уставов, и они их выполнили добросовестно. Первичное воинское звание офицера, лейтенанта вы получаете приказом министра обороны на основании аттестационной комиссии, решения аттестационной комиссии. Вот на комиссии индивидуально каждому покажу его достижения в сложный период месячный. Товарищи курсанты, обеспечение процесса карантина осуществляли офицеры, курсанты и солдаты Министерства обороны, которые вам приносили кушать, которые за вами выносили мусор. Нескончаемые груды мусора. Санузлы разбитые, мебель поломана, окурки затушенные на столах, всё валяется на паласах, карнизы сорванные. Вы государственный объект привели в состояние, непригодное для прямого назначения его. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит, Урыстәыла аҵара зҵо акурсантцәа ҳаԥсадгьыл иагәадураны иҟазарц шрыхәҭоу, рхымҩаԥгашьеи аҵараҿы иаадырԥшуа ақәҿиарақәеи рыла. Шәара аформа анышәшәышәҵа нахыс шәхаҵазароуп, ишәымазароуп агәаӷьра, агәаҵәа, ааӡара, избан акәзар, шәара ишәааӡароуп еиҭа шәышьҭанеиуа аҿар. Анаҩс акурсантцәа рнапаҿы ирыҭан ачымазара аҿкы рцәа ишалам зырҵабыргуа аршаҳаҭгақәа. Ҳаԥхьаҟа дара ҩаԥхьа рымҩа хоуп Урыстәылаҟа рҵара ацҵаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит Ԥсоутәи агәаҭарҭа-аушьҭырҭа ҭыԥ аҿы. Урҭ хықәкы хадас ирыман Урыстәылантә Аԥсныҟа иҭало ауааԥсыра аҳәаа рахысра арежим аус шауа. Агәаҭарақәа рлҵшәақәа рыла иаарԥшын ашоура ашәага, атепловизор аусураҿы ауадаҩрақәа, ашоура аныҟоу аамҭазы. Убри аҟнытә ирыдыркылеит аӡбамҭа ауаа ршоура ахьыршәо ахыбраҿы аҳауа еиҭарсразы аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Убри инаҷыданы иалацәажәон Урыстәылантә Аԥсныҟа иҭало ауааԥсыра ргәаҭаразы амаҵзура арӷәӷәара. Ҷыдала иаҳҳәозар, атранспорт ҷыдеи аиадрамҩангагатә транспорти рырныҟәцаҩцәа ргәаҭара. Иара убас иазыӡбан аҳәааҿы аус зуа еиҭаҵуа амобилтә поликлиника абазаҿы абиоматериал аизгара, анаҩс уи аҭҵааразы ареспубликатә лабораториа ахь анашьҭра. Агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Алхас Канџьариа еиҭеиҳәеит акоронавирус чымазара зыхьны Гәдоуҭантәи агоспиталь иҭоу апациентцәа ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Состояние тех больных, которые находятся на сегодняшний день в центральном районном госпитале города Гудаута, расценивается как относительно удовлетворительное. То есть что подразумевает под собой состояние относительно удовлетворительное? Это состояние, которое требует непосредственно нахождения в стационаре, но при этом больной чувствует себя удовлетворительно, то есть активно жалоб не предъявляет. Да, говоря о температуре, и, как правило, многих интересует, как они там переносят. То есть температура у них есть, но эта температура больше субфебрильная, то есть 37, не поднимается до 38. То есть зашкаливающих цифр температурных у нас такого нет. Состояние их у всех стабильное, все они на самостоятельном дыхании, ни одного пациента мы за период всей кампании, подчеркиваю, фактически к ИВЛ не подключали. Вот, да, были ряд эпизодов, когда давали подышать кислородом, то есть за счет того, что сатурация у них была низкая. Вот. Ну и стоит отметить то, что категория этих больных — это молодые ребята. Болезнь у них непосредственно есть. Это не один результат, это несколько результатов. Мы постоянно смотрим анализы. Вот и сегодня как раз четыре человека в перепостановке у нас. То есть если результат у них будет отрицательный, то их будут выписывать в ближайшее время с Гудаутской больницы. За счет того, что это группа лиц молодого возраста, и переносят они, наверное, именно вот так, как мы говорим, да, то есть легкой степени. Будем надеяться, что состояние их будет с каждым днем улучшаться. От себя хотелось бы пожелать удачи родным, близким, чтобы не переживали. Мы делаем все от нас зависящее. Ну и, соответственно, огромное спасибо всему медицинскому сообществу, которое сегодня трудится на благо своей Родины. Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа ақәшаҳаҭхеит Нугзар Папаа ҳазну ашықәс жьҭаарамза 10-нӡа иаанкылара аҿҳәара ацҵаразы атәыла апрокуратура хада иҟанаҵаз азыҳәара. Нугзар Папаа хар идҵоуп ауаҩы диӷьычит ҳәа. Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа асаит адырра злаҟанаҵо ала, ари аӡбамҭа азы акассациатә шыбӷьыц иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ашьауӷатә усқәа рзы акассациатә коллегиахь инашьҭызар алшоит хымш рыҩныҵҟа, ақәҵара атекст анрылаҳәаха ашьҭахь. Аусҭҵаара агәаанагарала Нугзар Папаа далахәын 2019 шықәса ааԥынразы Омар Мерцхәлаа иӷьычра. Уаҵәы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргоит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Мурман Саҭбеи-иԥа Џьопуа. Ауаажәлар аполитикатә усзуҩ иԥсҭазаара далҵит 70 шықәса аҽырҭагылаз. Мурман Саҭбеи-иԥа Џьопуа данқәыԥшӡаз инаркны еснагь далахәын ауаажәларратә ус. Асовет Еидгыла ахаанӡагьы абырҵкал ианкылырхуаз Мурман Саҭбеи-иԥа 30 шықәса маҷк дреиҳан Ҷлоутәи аколнхара ахантәаҩыс даныҟарҵаз. Усҟан иҟаз ахылаԥшрагьы агәаҭарагьы акыр иџьбаран. Иусураҟны еицакрак имамкәа иара илиршеит қәҿиарала инапы ианыз аус анагӡара. Анаҩс Мурман Џьопуа аамҭа-аамҭала напхгара риҭон ачаитә фабрикақәа ҩба. Мурман Саҭбеи-иԥа еснагь далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара, иусура дамырхыр ҳәа дымшәакәа, афинанстә цхыраара аиҭон жәлар рфорум аидгылара. Ауаҩреи аламыси пату изқәыз уаҩын даараӡа, иара иқәра маҷны, иара ихшыҩи ауаа рызнеишьеи ус иҟаз ауаҩы дгәаҭан, убас ауп дшыҟарҵаз Ҷлоу ақыҭа аколнхара ахантәаҩыс. Усҟантәи аамҭа азыҳәан Борис Виктор-иԥа Адлеиба, нас уи ашьҭахь Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь, абарҭ дрыдкыланы, иусушьа ргәаԥханы, ҳаҭырла, патула абасала изнеиуан. Издыруеит, исцәеиламгакәа, аԥара изгара абра саҳнаҿыз, нас аҳәынҭқарраҿы иаартны абри зегьы узыҟаҵаӡомызт, иаҳхылаԥшуаз Қырҭтәыла ҳалан усгьы, аха иара, сара, саргьы убри саҿын, аха са сызҿыз ажәлар еизыргоз аԥара ааганы абра иԥсаҭа бзиахааит Родион Акәын-иԥа Ҵәыџь, нас Иура Кәыҵниа, егьи абри иаҿын, убра сара асписокқәа срыхәаԥшуан, интерес исыман. Иура Џьапуа, Мурман Џьапуеи, зегь раҵкысгьы аԥара алазгалаз убарҭ роуп Очамчыра араион. Иахьагьы нас абраҟа избоит, аус исызуаз зегьы даараӡа гәаласрыла ирыдыркылеит иҟалаз. Мурман нас макьана нас даҟазар акәын, иҭаацәа дрымазар акәын, имоҭацәа, иҩыза, иешьараҿы акры изызҵаауаз хаҵа бзиан. Аха иамуит, иҟалаз жәбоит, ҳгәы иалоуп зегьы. Мурман Џьопуа далахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра, ианашьоуп агәымшәараз амедал. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аус иуан еиуеиԥшым анаплакқәа рнапхгаҩыс. 2007 шықәсазы Очамчыра араион ахада актәи ихадыԥуаҩс дҟаҵан. 2008 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа аус иуан араион ахадас. Мурман Саҭбеи-иԥа инапхгараҭара аамҭа иалагӡаны Очамчыра араион аҟны аиҭакрақәа маҷымкәа иҟалеит. Ирацәоуп иргылаз, мамзаргьы еиҭашьақәыргылаз асоциалтә обиектқәа, ашколқәа, ақалақь акультуратә хан, аспортзалқәа уҳәа. Ишыжәдыруа еиԥш, Очамчыра араион, ақалақь Очамчыра ааха ӷәӷәа змоу раионуп. Аха ааԥсарак ҟамҵаӡакәа, зегь рыла ацхыраара дуӡӡа араион иашәҭо, иахьа абри ҿырԥшыганы акы ҳәа абра аҿар рзыҳәан аспортзал ааҳартуеит. Абри ԥшьышықәса, хәышықәса араион даараӡа иӷәӷәаны ацхыраара ду ашәҭахьеит. Иҵегьы ацхыраара ҳашәҭоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Мурман Џьопуа аусураҟны иааирԥшуаз апрофессионалтә ҟазшьақәа рнаҩсгьы дуаҩы аамысҭашәан, ауаажәларра рыбжьара акыр пату-ҳаҭыр иқәын. Акыр иуадаҩуп Мурман Саҭбеи-иԥа ииасхьоу аамҭала аихцәажәара, рҳәоит иара иааигәаны дыздыруаз. Мурман схәыҷы аахыс ажәлар рҟны аус иуан, аусуратәы идыруан, иагыз, иабзаз. Мурман ихаан араҵәҟьа араион аҟны иҟарҵақәаз рацәоуп. Багаԥшь дпрезидентын, нас Анқәаб, ара нас иааиҵақәаз жәдыруеит, амҩақәа роума, интернат аума, акультура хан аума, иааҵаз зегьы икашьцаны иааиҵон. Уи Мурман иакәӡамызт изыргылоз, аха Мурман ихаан. Нас аҳәынҭқарра ахьынтә иануцхраауа, изыцхраауа дыҟазароуп акәымзар, ишабалакгьы ус ирыцхрааӡон. Дусуҩын Мурман, даашьаӡомызт. Усҟан жәашықәса аӡхыҵрақәа ҟалон, ақәыршыҩқәа леиуан, ақыҭақәа, ашьха қыҭақәа, ацҳақәа галарын, амҩақәа галарын. Иаразнак ҳцаны иҟалаз гәаҭаны, асмета еиқәыршәаны, амҩақәа нас аӡә-аӡә изиҭынымааиааиуа ҟалон ақыҭақәа абри, Ӷәада, Џьгьарда зҳәаз еиԥш абри ашьха қыҭақәа. Нас усҟантәи аҭагылазаашьа иҟаз, усҟантәи аҟәрышь иааз ала илшагәышьоз ҟаиҵон Мурман. Мурман макьанагьы нас уажәы дыԥсыртә еиԥш иаҟарагьы ихы ӡагәышьамызт, аха нас ари Анцәа изишаз ашықәсоуп ианиҵаз. Ҳәарас иаҭахузеи, анҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны иузаарԥшуам Мурман Саҭбеи-иԥа инысымҩа. Аха еилкаауп иара дыздыруаз зегьы еснагь гәыблыла дшыргәаладыршәало. Мурман Џьопуа анышә дамардоит уаҵәы Ҷлоу ақыҭа. Иара дызҭоу аҭоубыҭ ықәдыргылоит Ҷлоутәи акультуратә ҩны ахыбраҿы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҟәа ақалақь Ахадара мҩаргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа ақалақь аҩныҵҟа арҽеиратә усмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит. Мышқәак раԥхьа Гәлиа имҩаду аҿы аҭыжаарақәа еиҟаратәны акаҭран ықәырҵеит. Анаҩс ирзарбоу аплан ала Сахарови Инал-иԥеи рмҩадуқәа рахь ииасуеит. Аҭыԥантәи аҵакы змоу амҩадуқәа рҿы арҽеиратә усмҩаԥгатәқәа рзы ахарџь Аҟәа ақалақь Ахадара ахахьы иагоит. Иара убас амҩатә фонд иазгәанаҭоит аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа ареспубликатә ҵакы змоу аҳҭнықалақь иалсуа Лакоби аинрал Дбари рымҩақәа рҟны. Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Дмитри Аҳәба излазгәеиҭаз ала, амҩадуқәа ирыгу-ирыбзоу ҟаҵахоит ақалақьтә акоммуникациақәа зегьы анырыԥсахлак ашьҭахь. Рашәарамза 12 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз ақәҵара инақәыршәаны ҳтәылаҿы аҿкы чымазара аларҵәара маиурц азы уаанӡа ирылаҳәаз аԥкрақәа рыхәҭак аԥыхын. Уажәшьҭа зус абжьааԥны еиԥш иназыгӡаларц зылшо аусбарҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп атеатрқәагьы. Урҭ иаарласны атеатр аҟазара абзиабаҩцәа ирыдыргаларц ргәы иҭоу ақәыргыламҭақәа ирызкуп ҳкорреспондентцәа иазырхиаз анҵамҭа. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы ҳтәыла атеатрқәа аҭааҩцәа рзы рышәқәа аркын. Уи, ҳәарада, атеатр абзиабаҩцәа рзы ԥышәарак иаҩызахеит. Иахьазы аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Мышқәак раԥхьа мап зыцәкыз аԥкрақәа инарықәыршәаны, уажәы атеатрқәа рҿы аҭааҩцәа рыдкыларазы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ҳанаҭаа, аамҭазы аҽазыҟаҵарақәа цон. Араҟа аус адырулоит хара имгакәа зӡыргара азгәаҭо ақәыргыламҭа «Цилиндр». Избан, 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 избан афырҭын бааԥс уҩны иныҩназ, унасыԥ иумбыӡбан изакәу! Едуардо де Филиппо иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль ҿыц режиссиорс дамоуп Бинар Ақаҩба. Уи ақәыргыламҭа иаарласны ахәаԥшыҩцәа ирбараны иҟоуп. Ҳара аҳәынҭқарратә театроуп, уи азын иҟаҳҵо ари сара исгәаԥхеит, ҽаӡәы игәаԥхеит ҳәа иаҳауӡом, избанзар ҳара ҳажәлар рымаҵ ҳуеит, ҳажәлар иахьа ирҭаху аспектакль ықәҳаргылозароуп. Убри азын уажәы уи азы иҟаҳҵеит ари аспектакль «Цилиндр» ҳәа сҳәар ииашаӡам, избанзар уи ус иақәшәашәа иҟалеит, аха иара акомедиоуп. Акомедиа хымԥаӡа иаҭахуп, иахьатәи ауаа хәыҷык ргәы ҭыгатәуп. Избанзар усҟаара узыцәшәаша ахҭыс ҟамлаӡеит, аха уи анцәа имчала. Хымԥада, нас, хәыҷык ҳцәа ҳааҭӡыӡаауа аамҭа ҳҭагылан, убри азын ирласны абри аҩнуҵҟатәи аҭагылазаашьа еиӷьуа ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас атеатр анапхгара иазгәарҭоит аԥсуа драматургиа еиҳагьы ацхыраареи адгылареи аҭара лассы-лассы изызхьаԥшлатәу зҵаараны ишыҟоу. Акультуратә ԥсҭазаара иахәҭаку атеатрқәа акарантин ахьынӡарылаҳәаз иҿыцу ақәыргыламҭақәа, мамзаргьы ахәаԥшыҩцәа бзиа еицырбахьоу аспектакльқәа ауааԥсыра адыԥхьаланы рықәыргылара азин рымамызт. Шьҭарнахыс иҟоуп азин, аха асанитартә нормақәа рықәныҟәара ихымԥадатәиу ԥҟароуп. Перед входом каждого театра должна быть дозаторы, санитайзеры. Помещение должно обрабатываться день минимум два-три раза с применением моющих и дезсредств. Все ручки, перила, выключатели, места общего пользования должны быть обработаны. Людей надо посадить в зале шахматообразно. Коллективы должны все с утра записывать свой температурный режим в общем журнале. Анаҩс ҳара ҳамҩахыҵит Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр ахь. Уи аамҭазы асценаҿы апремиератә спектакль «Кровавая свадьба» аҽазыҟаҵарақәа цон. Уи режиссиорс дамоуп Мариа Романова. Больше света! Больше света! Слышишь? Федерико Гарсиа Лорка ипиеса ала иқәыргылоу аспектакль ҿыц апремиера ԥхынгәымзазы иазгәаҭоуп, уи маҷк иазыԥштәуп. Акарантин аамышьҭахь атеатр аартхоит ахәаԥшыҩцәа изныкымкәа ирбахьоу ақәыргыламҭа «Оскар» ала. Мы готовимся к открытию. А в чём заключается подготовка? Мы обеспечиваем реализацию необходимых санитарных мер для того, чтобы зрители, которые приходят к нам в театр, чувствовали себя в полной безопасности, чтобы не было даже минимальных психологических барьеров. Открываемся мы 19 июня нашим самым популярным спектаклем «Оскар». Мы хотим таким ярким комедийным спектаклем вывести людей из депрессивного состояния, в котором некоторые из нас пребывают в связи с коронавирусной вот этой ситуацией, в связи с падением доходов и всего остального. Люди должны, приходя в театр, попадать в праздник. Вот мы этот праздник нашим зрителям обеспечим. Иара убас аурыс драматә театр аусзуҩцәа ҳазҭоу амзазтәи афиша ркьыԥхьхьеит, абилеҭқәа рыҭира иалагахьеит. Есть там и «Кёджинские перепалки» 26 июня, и «Клинический случай» 23 июня, и детские спектакли, включая «Приключения Буратино», нашу последнюю премьеру. Вот июнь весь будет насыщен позитивом, праздником, радостью, яркими впечатлениями. Вот такую афишу мы для наших зрителей подготовили. Мап зыцәкыз аԥкрақәа ирыбзоураны, шьҭарнахыс атеатрқәа русура ҩаԥхьа ихацдыркуеит. Иазгәоумҭар залшом дара ауааԥсыра иддырбарц ирҭаху ақәыргыламҭақәа ралхраан ишазхәыцуа ҳажәлар ргәалаҟазаара. Хықәкысгьы ишрымоу аамҭа ԥшааны уахь имҩахыҵуа ауааԥсыра маҷк иадамхаргьы рырлахҿыхра. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа фымцамч» апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, уаҵәы ашьыжь 11 сааҭ инаркны 16 сааҭынӡа Гьежьрыԥшьтәи афымцеихшарҭаҿы иазгәаҭоу аремонт-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа инарымаданы афымцамч аанкылахоит. Лашарада иаанхоит ақыҭақәа Гьечрыԥшь, Асабулеи, Лаԥсҭарха, Мқьылрыԥшь, иара убас Ԥсоу. Иара убас уаҵәы инаркны инеиԥынкылан 4 мш, ашарԥаз 4 сааҭки 30 минуҭи инаркны 6 сааҭки 30 минуҭи рҿынӡа ацәаҳәа иахьаҵанакуа арыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа инарымаданы аусура аанкылахоит амчхара ҳаракы змоу ацәаҳәа «Очамчыра 220 киловольт». Абри иарбоу аамҭазы лашарада иаанхоит Аҟәа ақалақьи араиони, Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа. Аԥснытәи абоксиор Харитон Агрба иҽаԥсеитәит WBA Continental амаҟа Манук Диланиани иареи реиԥылараан имҩаԥгаз 10 раундк рлыҵшәақәа рыла. Ари аиԥылара мҩаԥысит Москва арашәарамза 15 рзы акоронавирус иахҟьаны иалагалаз аԥкрақәа рырԥсыҽра ашьҭахь. Харитон Агрба Европатәи ахәмаррақәа 2019 рҿы араӡын иҽаԥсеитәхьан. Аԥсуа спортсмен изы ари ахԥатәи иааироуп апрофессионалтә ринг аҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа амш азы иналак-аалакны ашәшьы хылоит, ахақәа леиӡом, уахынла 16-21, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.